upangni tahuk tei bukuk song sini jeng hukumo mukmo pandani bising tei kokharangni kaisa pandani bising tei jeng sini hasteni mo thai jeng sajak hai khaba athukri ngani thangi tong angjak bo thai borom manjak borom snawi tong hasteni live mo snawi tong bo thai tahuk tei bukuk song no jeng sini oroni hukumo mukmo rokjak bo thai kothoma hai khaba bo thai borok bukuk rong no jeng sini upandani bising tei phonogani nyong beskang naijau mo thai ni sini jeng sini hasteni khoroksa multi talented sini beskang phai sokaijak bono jeng belai kini hasteni lokoroni thani jeng bono bolai thaibe kalai mo thai talent no jeng thai bono thai sini barja kalai jau hain bai jeng sini oro phai sokaijak boni khani kaisa kaisa kok thaino jeng lokoroni beskango soroi rene bangino kini jeng upandan bising ti bono especially jeng boni oro jeng phai sokaijak keseng tini boni kok tei boni kok tei boni langmani langma bai kerengja boni saktarmung boni achievement boni borom poder porje gadhali phaimani bahike haya jora hamya jora rogobo katei phaika bahike khano teibu thangsaroka jeng boni je thangsamani no jeng dalai kesini phai tongnai generation no jeng phonogani musugu teibu kha thangsarogan musugu ang sini orni tako okra tongjam boni sini jeng jeni jasina Belakana hambai tamle hanba tini ang o sini si sharp studio oro sini koroksa korendra Tripura bo yang bini tamne dumburni Russia barini bona ang salsa bana dada ne bo tamne bo age kaham ka mokon lugui to dada mani botau khon lugui yang thaka ka porsa musumung kaham tawo present je babe modern songli folk songli ni hindi resamur point si botau baira ro chance matong Bollywood hero mani tong bonang lugui kharyo ka bo ana thange akran chawjaro ro ka dada nang hai pari bino no kisi kasak sonsi bini nok ekdom kerja ni besaja sampai porikha mon class 7 portong bano rusamna hina phaika na phai mani dada no sini area no ma phainai no joton hamja go phai jeng thaka thangai bobino go thangai bonaro seng botam hne bo athukran ro moche ro khlai chari jaka ani bakha tam khabono brano 1000 bosor ani khabono na 500 taka bin basadano pornani hepani dhina ko phaika orkang saijong no bobana no ana gari goro tar hosiri ang headline bain thangsi nai ang bisal gorong khara koi pheka botamo पहिला बिनि सारा त्रिपुरानि bo ungka korno rotno siklaibo bini mokolo hamtung ishori thani surinai boka ham krongoi sara Tripura sara baro sara bisobo sinijak thangtung tabos Tripurani jara rosamle rok nim parmita hindi manik hindi nini joto artist sikla sikli rok joto bini monusongli boni rosamung bai mangsi tabo hai ti torma hai tori phai tong bo usuk je ishor bhagavan ni hoite bo pura manjak botabo tini sinio sisar studio tini sing oro pono ang tui phaika bini compose khaijak pura rosamung am 10 कुरिता खै 11 बो काइसा गिफ्ट रनि छ काइसा हाइन बगै आं हामजागै दादा फ्री क्लेरनि दोस्तानि बगै पहिला रेसमा को भाग्यश्री सिंहा रेसमा ताम हनाइनि नि विपाससारि आंनि बर खरक तामनो थै बो तिनि खैगा तै नेक्स्ट का नि रुमि सं फाइनाय एलिना जमातिया फाइनाय कतै पिरिया संग्र फाइनाय बुद्ध फाइनाय गुबिन फाइनाय सारा त्रिपुरानि प्लेटफर्म तुमनानि जारा रसा मुसुं रंनो जागा सकपायनाय बागै आं उदुंनाय दङ ईश्वर भगवान सुबा जाथों सिनि 19 दफाना ताइबो बिसारन बागै तिनि बो स्टुडियो फायै तामंखा तामसक बिनि लाइभ ताम कष्ट जीवन का बन साइखनारनाय ईश्वर भगवान जय बाबा गरिया सिनि फाइ तंखाबा बन ताम हनाय बन स्वयं मताइनो शक्ति रिथं बन ताइबो जों सारिवै इंडिया चेक पोस्ट पर्यन्त पार खाइजा तमा एलिसि सरकार तमा रायजो सरकार तमा सेन्ट्रलनि बन सुबा पाइजादि बहाय बरन सुबा खाका सोंथाइबो कुचु गासानै बन सोंजासिदि बेलाय हामबाय सारनो को बागै आपन टेबुल सं सिनि हास्तेनि जे जों साजाक तेबो थिनांगो तेबो सिनि हास्तेनो बरम सामनाय ताकौनो जों हाय hambai dei sini je hukum tasingum sinel hukum mukung ni pandani je borok ana phai tini
si sharp studio norok jora ka hamrmani bagai no ani hamjak ma tei pipeline ya chibai ya par salbrum tei molbrum norok baino ang mo haiki kerungai ma tongthong o sini rangsa khani borok khajani takuk tei bukuk song borok no bang okra nakai khulumo tei ani sak solani borom lugo tei kusuk kupharu no ang borok bo ana mane o hawo borok ana bore mani bisingte ang noni buskango sopaijak ani bagai nono bo pipeline hambai hingge ang to ani live tang kuno ager sam ngro sabia ang pula ani story ni kisa sasiwan ang to age mogol nugu kaham nang mogol nugu an guru ni mungna sasinai ang ani guru to kaitor ang khoroksa boroni ro samung srang thangmani masrangya apana god na sanka ke god ana rekha 2014 ang mogol nugu ang pula gospel song kai thamar sabkha aboni yaglo to resai malia engkai rang puisa rok bukurui rang puisa rok bonang maba ke resai bui malia engkai 2017 kang mokol nuglia engkai apro ke ani bokhawo wan sokte ka samung sinane wan sokwa engkai suinai mani sau engang 2018 ke sini brother dasgang de borma mini rang puilar samung takha Poilar samung no 1 2 3 4 5 joto no khana khana abono khana gaina na baksa korendro ni signa asung ta personal story hekoni amsai ni abo sini raimao bohaike gotegi thangjak abo ungui thangjak ingkai abo phan rakha dasgang bai kanai na jeng mono khlai lekha abo bini phan bo tongo ani saisungya ngai jeng abo khlai lai nai raima saima khlai lekha ni kaham nongkha ingkai tabo haina hai raima saima tun hunma sinai abo bo tak sini bukhuk parmitani khukti khnanai abo mokol Lai sawi tama kanan mokol ja age nubi tongoni tapo pong ada atro nubi ya pong tama bo hotate tongte ngai kisa mokol nugyang mai thanga mane thindrui khak samani si bo phangni si mokol nugyang thanga gatabok je samani dokor nai mani kolkata ma thanai sau ngai operation khaina nangnai ga rang kisa nangai tongo apa kri jaba hani bagai buskang maso ishor ni thani kaito ni thani ang sani tongo je suktei thangnani hini wan chok tongo ke norok borok ano phan rajadi kisa ketabo kolkata ro operation no khaya ni thanga ke ini je hai no gani phan hai pigani hi sawo doktor sadal tana ger ang pilana mo tabok sun jora sini ko borok pokomo hai ke ba samung mo samung ko poita mane bofon simi ba besar khan ni Nani to kakna no buirok kakna Resamung simane ang simi resabia mane buino bang siru ang bersabung ka buisan kangkai buino beriru ta hingga ang borok ani thani painau abo hairo kai siu ta kai mane ang hai himtu tiban ang resamung sibai mana kita sar sini sar bos hamani je bollywood dogo bo sep mau itu Bollywood to sebmaya mane resamung Bollywood ni hai ingja khabo mane o notice ka swali hin to nokna kana मेरी आंखें हैं नीली मेरी होठों में लाली बढ़ती है जवानी पर दिल तो है खाली मैं हूँ नोटिस का सवाली मनी वो 1 week बे न मिलियन का खा इनके ते कैसा है न है sini buku onomika ni riang na desi brui bukha bising thupui tongma sabole si marok bu nokna kana e abo bo ang seimani na ke hai ke truk truk lukunu rui tongta tabo mane tabo tomo kolung ta yang tongma ma boina sawi sawi ma suri tongna aw mane ani ro kom se kom mane 20 ta 30 ta ke ang kompus khaitan ota ke sai na de kom poro kom ke ro bani ni ko ta ya
Boke kulum kokyak rusamang ni kok theke abo sini bukhuk madam parmitar sabnai film ni mungke saitok tabuk damonus actor rong tung orang duita romantic kaisa dance ni kaisa rusamang rekha abo to film to paikha mane paisugya ko durga puja ro release nai chau थांनाय आङो सालनै सालथाम बिसिङाव कायसा मिउजिक भिडिअ दामनोस नि रुमे टेबल माबाय कायसा सोंनोबानि युट्युबरावबो जे अर दामनोस खरकसा बाबु माने मकल नुजा जायाखैना ना boto mokol nukjaya ya boto nukjak no boto nugyakena ya boto bofani partner na khabo je bofa basani hamjak laimani boma basani hamjak laimani sing kaisa mane oro ta singama hayung romantic resamang ro belai bangkha hangai ke te kisa sing sini boma basati nai bofa basati nai kisi sasang phunung lai kata abon live ni morong na phunogani ani live ni ya mane ani khorang reja khataro angke kaisa wanso goi tabok no joton hambai Madhya Pradesh ni kaisa ani notice ka swali rja mangkhnaka hengke tabo bu ana kaisa hindi rja mangsi ni sawo ngai angke wanso go mane ani god chuba kangke ang rsa mung phade seimana ni ani mane sakthari tongotang mane jiti ishor chuba khangkai janroni broni phanmang khangkai manang hindi rsa mang kaham kaham takbo seitongo paiyakho sini bukhuk onomika ne ekdom rsa mang kaham ang hindi seijak hingga ta Madhya Pradesh ni kaisa producer bubu siri tongota haike tongoi tongota ang boni thani kisa kobong namu sugo anje sini haste ni edisina tuidur tona sini bubagra ang to brono belai na khulumo tei sini Rajya Sarkar Biplab Kumar Deb मुख्यमंत्री बनो बखलुमु याफारो तांखाय आं कायसा साहाय्य न सान्नाम सुगु बरनि थानि आं कायसा नि मकलनि बागै डॉक्टर नाजानानि बागै बनि थानि किसा आं साहाय्य रक मानाम सुगु लुकुनि थानि हेंगाय आनि रेशन कार्ड रक से APL बुइनिखे माने BPL रक आनि के APL रक सिंजाक आ माने चिनि बुबाग्रा बा जे चिनि सरकारनि थानि आं कायसा कबक मुं बा सान मुंता आबरनो काहाम खलाय जादियानो माने चुबासुक सानजाउता ke mutai hapang ni bakak tu je sebab ro mutai rasa musuh sebab musuh kan ya sana ha hapang ni bakak tu mutai kaisa aw ang ya sumane ang khlaina musugo tahu korupsi itu dasar kerana ini sini jaga itu atau musuh kerana ini sini jaga itu ke ane lo orang ni panggil angka saya request kami musuh ni, jadi ke ini kurang ketebai, saya kena lebih. Tiada ang resap nai no kobok hawa, sini rai masai mau ni kisah rasa sih mana, baksa to kena inge kena ya ko umbutong kena, ang kisah resap nai kisisa, sini bukung resap mana. Bekani halong neng bai bomani kapang yakrai neng bai irmani tajo thocini hamjang ma tapai thocini hamjang ma raima oh Shaima engdi sini kothoma Raima oh Shaima engdi sini kothoma hambai sini takuk singar engke mo Hiren Jomatia resab ani ang lukurong no kok kesar nam sugu kebang ma sini brok ya theng mania mokol no ya kebang ma tongo brok sak sang na bekas sabai tongo ang ke bro no bekas sabai nam su ya jesek man sak sang mane try khaina nang sini jibon no ang nuglia ang chuglia na sing no waso tongke sing sugya khaina pai nai ang bro no o chugya nugya bang bro ni thani kaisa request sini sak na sing
snamiti sana naidi hake salja sang sep manai te lama manai abona ani lukune thani kobong mung te sini takuk te buk song kobong mung ta kapang takuk te buk song sini haste ni mo thai kerengku hai ke ba paino khaso to nai ang pela na sini chai okra sini guruji pa ma bo sini bo thai borok no bo tui doloi tong jate sak bai thang pasabi man bo bon ro phakre mokol nukjaya yathai nukjaya yathai hima jaya bo thai no tui doloi tong nai sini okra sini haste ni joton chai senior bo comedian bo jagai tong te kha kaham hai ke ba soba mango bo joton chai na okra na boni bo mangkha Biswadev koloi bo tini bo taike ni sini haste ni khoroksa rok talented dong no bo tui doloi samung mo samung ni turote bo haste no teibu bo je kathang tongsa khayong je kathang tongsa tui doloi thangnai hi yapri sama baino tini sini mum kuni panani bising tui tini sang sini khoren drotir prano sini gana rok sungmaka boni khorang kati bai besang khana laika boni langmani kotmano bo khana laika ye mokol lugui tongjamani tabo bo tama dosa nangi ba mokol nukjalia borong no bono sini haste joto talented lokrong no teibo mo taike khata theidi teibo buskang abobi phaibi jadi bo taike ne jeng sini boni kotmano bo jeng khana laijaka bo taike ne teibo ang khakai bon mokol dhaiti ne doctor kaham bai nai jagai nai lokorong ne hamkhai bai matai ne asirbat bai matani na khai bai hamari bai taiti mokol hawi nai sini haste no teibo ini haste ni sai kusugo tenang lateng sini kok borok hapan te bu kwal lateng bono na ang ani personal bang pere khaibu khunum sau sini hukum pandano ni rok hakene soyawi nai tongni subadi singno hakene sini ba khathang samani phaibu bela ke hambai ang komol jamatia sini cameraman porasmani te porma mari start 1 2 3 Mantong malai tho rai ma sai mani no sai Mantong malai tho rai ma salang ma ko kai ora no Boraraga Tui Tongo Tui Bisingo Raima Saimani Nokai Orawana Boraraga Tui Tongo Tui Bisingo Raima Salang Makokai Mantong malai tho Raima Salang Makokai Mai garo motom mai sukhenge nong harmani kongoi hele Tui santi lo Tui sil tui Ring harmoni Kumai hene Matong kado Kena toto Tui hok tui pasatui Matong kado Kena toto Tui mukti pasate Mantong malai tho Raima saimani nokai Raima salang makokai Raima salang makokai Ambai Ambai